Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rika dengan NIM 112200094 dari kelas A2. Di sini saya akan membuat tutorial kabel strike. Adapun alat-alatnya ada RJ45, ada gunting kabel, terus ada kerimpingnya, lalu ada testernya sama gunting buat motong itu ya. Terus langkah-langkah membuatnya. Di sini saya sudah memotong kabelnya. Terus selanjutnya mengurutkan warna kabelnya. Adapun warna kabelnya putih, oranye, hijau, biru tua, biru putih, terus hijau, putih, sama coklat. Lalu dipotong. Lalu setelah itu masukkan ke RJ45. Lalu setelah itu direkatkan memakai kerimping. Lalu di sini sudah jadi yang tadi, kabel ujung sama sampai ujung lagi. Lalu saya tester ya. Kita coba. Nah, di sini nyala ya lampunya. Berarti terhubung sama kabel strike-nya atau UTP. Oke, cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.